La Tique, vallée des rats. En un royaume en temps prospère et riche à souhait, régnait sans partage et guère plus de bonté, des rats qui, en 100 ans, eurent presque ruiné ceux qui restaient debout et du jour les cachaient. D'un pays de cocagne, d'un royaume envié, à belles dents, ils firent un morceau désolé. On en finit par le voir, mais c'était interdit. Quiconque osait parler s'en retrouvait au nid. Car l'espèce des rats fut, dit-on, la victime, jadis d'un joueur de flûte en poussant l'abîme à l'abîme. 100 d'entre eux eut qu'il y aurait tous noyés dans le fleuve. La loi depuis prescrit de chacun s'en émeuve. Vous savez ce que c'est. Ce ne sont pas des zèbres, jouis fréquemment, qu'ils disent en être descendants. Des zèbres, eux, qui n'ont point du cheval la vertèbre. Ça grignote, ça ronge, et leurs os, c'est la dent. Ils avaient dévoré tout le grain des campagnes, puis celui de la ville, et non content du grain, ayant épuisé foin, fruits, légumes et pain. Insatisfaits toujours, ils rongèrent en marane tout le bois des bâtis, du sous-sol aux faîtières, portails tenons jusqu'à la dernière mortaise, si tant que tout logis sous leurs dents s'affaissait. Au milieu des débris, qu'on sait les combler d'aise. Les autres animaux n'avaient rien dit du tout, et s'aperçurent enfin du chaos général. On causa sans finir, on se dit en courroux, on menaça du poing, rien que de très banal, la faim seule eut raison de leur passivité. On quitta ses pénates et se fit révolter. Cependant, dans les rues s'étalait cette ruine, et le rat n'aime point qu'il soit vu en plein jour. La chouette et le hibou, le chat, le chien, la fouine, l'hermine et la couleuvre, étant peu de leur cour, s'entendirent enfin contre le surmulot, pour le chasser au mieux, pour le déporter loin, le chasser de leur air, éradiquer au moins de ces lieux le rongeur, puant, nuisible et gros. Le rat, de son côté, convoqua son concile. Tous les rats convoqués, soit moitié moins que 1000, affolés, mais oh, jamais repentants. Cela, il le laissait aux crédules innocents, furieux, outrés, selon leur esprit inverti. S'enquêta d'ici bas, se trouva d'un répit, tout en contre-attaquant par des avis publics disant que l'on menait. Le dire était pratique. Il savait qu'en sortant le museau en plein air, les désignerait tous au courroux populaire, que leur nuisible sape aurait rétribution, et pas celle qu'on reçoit pour œuvre pie. Le rongeur n'est pas sot quand sa vie est en jeu. Ainsi, cette assemblée de saboteurs crasseux prit la décision qu'il devait sauver ses gueux. On décida enfin de demander à l'entour qu'on cherchait un héros, ayant un bon visage, des manières amènes et d'autres avantages, sans non plus espérer un grand élan d'amour. Les rats, tout du moins, voulaient affadir la querelle. Il fallait en finir avant que trop s'en mêle. Mais voilà, entre un vœu et son heureuse issue, il y a bien souvent comme un cru et vu. On chercha cet élu,
qui devait les sauver, on lui promit butin, richesse et satiété. En un mot, on voulait l'émissaire mignon, joli, charmant, roublard, puis on tomba sur Macron. Dire qu'il captiva, c'est aller un peu loin. On aurait préféré un lion, un aigle, un ours, un renard, un singe, qui eût été malin. Ce n'était qu'une tique. Nulle autre ressource. Quoi cet à peine si rond? Ce plus bas qu'un pied. Or lui nul volontaire ont dû s'en contenter. Le rat n'est pas sociable. Il ne vit qu'entre soi. À cette heure il se vit dans un grand désarroi. Une abeille eût suffi, un lézard, un frelon, eussent encore mieux paru qu'un insecte avorton. D'où viendront vos secours? Où sont vos alliés? Croyez-vous que la foule, à votre vue, se pâme? Nous avons vu aujourd'hui, jour de victoire, ce qu'il en était sur les Champs-Élysées, de cette foule en délire. L'Attique a moins d'amis que le rongeur infâme. Comment comptait-elle donc emporter le débat? Refouler la vindicte, elle annonçait leur glas. Croyez-moi, mes seigneurs, je sais grossir à temps, fit l'insecte anodin. Il faut penser printemps. C'est la saison où je sévis, sans qu'on me voie. Je suis sotte au jarret, le sang de chaque proie. Je grossis tout pendant que ma proie dépérit. Par un mal invisible et comme anéanti, tandis que je grossis, autant que la grenouille qui au bœuf dit fable, voulut avoir la taille, admettons, mais enfin, ferez-vous ça tout seul? Aurez-vous pour la foule une assez grande gueule? Non point, mes chers seigneurs, qui fit fier de me mander, là où seul j'échouerais. 1000 comme moi vaincrèrent. Les parasites de mon genre sont légion. On pompera chacun jusque dans sa maison. Ils sont puissants en groupe. Isolons les frondeurs. Le courage en troupeau, chez un seul devient peur. Il suffira que 3 complices chez les rats, 3 rats miniagrobis, nous soient assez pro-rats, et que 3 fouines nous soient d'assez bons médias. Mettons-y 5 chacals, qu'on les querra d'Arabie, et l'ordre reviendra, sans jamais qu'on vous vit. Dans le tumulte en plus, j'annexerai la ville, et si vous me payez, je vous la remettrai. Les rats applaudissent à ces mots, satisfaits dans la ville bientôt. Les tiques pullulèrent, les habitants piqués, sucés, de maladies tombèrent. D'aucuns pourtant debout s'en furent protestés. On les cueillit sitôt pour les reconfiner. Quelques-uns essayèrent un peu plus ardemment, on les éconduisit. Ceux, en les marquant, on fit de la police, de la bastonnade. Sur tous les écarrés de moindre promenade, vieux ou jeunes, au fait ou en courant de rien, ce fut un beau carnage, un injuste festin. La fronde eut tôt contre elle, avant qu'elle ait bougé. Non seulement la meute aura tout voué, mais tous les autres aussi, ligués contre un seul homme. La lâcheté des veulent empirer des albums. Le chien, bien entendu, qui court après le rat, le gorille et les singes amateurs de razzia, et tous ces gens-là qui se trouvaient sans orgueil, les révoltés aujourd'hui, succombèrent sur ces écueils. Il y eut bien ces braves, mais trop peu audacieux. On finit par les voir comme autant de factieux. Ce concile unique eut raison des activismes.
et l'affaire entre entier fut enterrée sans schisme. La foule dispersée, poursuivie, condamnée, dut en réparation débourser ces derniers. Les rats, cette fois-là, en furent quittes encore et encore, pour une peur d'un jour. Pas un seul remords. Or Noël approchait, avec tous ses mystères, ô période bénie. Et rarement austère, l'attique idiotement, en son intime cour, infime cour, se croyait adulé. Trois pelés et deux tondus faisaient imaginer que l'on l'entourait d'amour. En vainquant, elle croyait désormais tout vaincue. Mais le froid de décembre amenait au tracas. On n'avait plus un sou. D'où venait l'embarras? L'attique avait gagé, plus qu'elle n'avait prévu. En payant les chacals, les pillages à nu, dont la moitié du coût eût pu rassasier. Le peuple convenait à peine d'écraser, en commettant ici de funestes dépenses. On avait épuisé ses dernières finances. Que voulez-vous que fit l'attique? Évidemment, elle alla retrouver ses amis tout en dents. Et bienfaiteurs les rats, pour leur faire un emprunt, s'apprenant à promettre de mirifiques gains. Le rat est trop prêteur, c'est son moindre défaut. Oh oui. Mais il ne prête en fait qu'à ceux qui portent beau. Et il ne prête au vrai que ce qu'on croit qu'il a. Mais notre parasite imagina les rats en mécène fourni. Le prince est nu. Exigeant mais princier, il en ignora tout. Ce sont des voleurs nés. Ah, ces banquiers. Tu veux des sous? Fort bien. Où en est ton trésor? Il ne me reste rien, fit l'attique. Était-ce un tort? Un tort fatal. Enfin, que pouvons-nous pour toi? Avancez-moi un peu. Bientôt j'aurai de quoi. Nous ne pouvons prêter que ce qu'on peut payer. Un crédit, ça s'achète. C'est là notre métier. Tu n'as rien à donner? Où donc serait l'échange? Veux-tu nous voir mourir? Va donc, tu nous déranges. Va donc, tu nous déranges. Tu nous déranges. Tout de même, après tout ce que je fis pour vous, essaya notre tic. À peine encore debout. Laissons là le passé. Restons à aujourd'hui. Le présent est un cadeau. C'est pourquoi l'on l'appelle le présent. Mais je n'ai plus d'argent. Pas le plus petit louis. Et tes administrés, peux-tu les sucer? Sale guève. Ils sont exsangues, hélas. Ces 100 dents sont rincés. Si les vivants rechignaient, fais donc payer les morts, les panés, les vieillards, et prostitue les corps. Mais ici là, mes pères, tu te débrouilleras. Nous ne nous mêlons pas de ce qu'il adviendra. Du reste, ta cité n'a pour nous pas plus d'attrait. Nous n'attirons bientôt vers nous plus de riches. Nous partirons bientôt vers de plus riches craies. L'attique, sans soutien, comprit qu'elle était cuite. Ses heures étaient comptées. Vous devinez la suite. Il faut à cette histoire une juste morale. C'est l'usage du conte en sa partie finale. Il n'est point de tyran qui ne vive aux dépens
de gens qui le soutiennent autant qu'il est d'argent. Pour toi, je t'en avise, abuse à bon escient, et sache présurer en toute discrétion. Tu n'auras, c'est certain, aucune opposition. Indolente ou cachée, et bien prompte à se rendre, la masse préfère, au saint combat, se faire prendre. Plutôt que de se battre et défendre son dû, elle se soumet sans peine au hasard du vaincu. Ô toi, peuple, entends-moi, tu mérites ton sort, heureux ou malheureux, quel que soit ton bord. Sois uni et bats-toi, mais pas pour quelques liards, pas pour de vains plaisirs, ni même quelques milliards. En voulant la justice, tu invoques ton destin. Qu'on ne négocie pas, qu'on ne solde point. Parle moins, agis plus. L'action est dans tout, en toute chose. Nous avons chacun notre talent, à chacun de trouver l'action qui est faite et propice pour nous. Et prie pour ton salut. Un jour, l'un des tiens, de revanche mordu, réunissant sur lui les faveurs du destin, t'appelle à renverser les agents du malin. Ne tergiverse point, et fais donc de ton mieux. Personne n'est parfait. Nous faisons tous des erreurs. L'essentiel est d'essayer. Pour que l'oligarchie soit dénantie, anéantie des lieux, on verra si tes actes imitent tes paroles, ou si tu n'as, en fait, que des gonades molles. Tu te veux libérer, on le mesurera aux actes, et à eux seuls que tu accompliras. Cette voie est sublime. Elle exige une flamme qui engage tes fils et ton sort et ton âme. RDW. RDW.